Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kalau ada anak mau operasi terus ada batuk pilek, itu jangan dianggap sepele. Karena pada saat operasi batuk pilek itu bisa menjadi masalah yang sangat serius pada anak. Karena ini menunjukkan adanya infeksi saluran nafas. Pada saat dibius anak tidak sadar, jalan nafas ini tetap sensitif. Sehingga apa? Sehingga ini bisa menjadi saluran nafasnya itu menjadi spasme atau terjadi saluran nafasnya itu menjadi menyempit, disertai dengan adanya penumpukan lendir, dan ini bisa mengganggu nafas atau gangguan nafasnya itu bisa tersumbat secara mendadak. Dengan produksi lendir yang ada di paru-paru, maka pada saat operasi dan setelah operasi lendir itu masih sulit untuk dikeluarkan. Apalagi ini ada obat bius yang berefek dan ini belum bisa dikeluarkan secara baik, sehingga ini akan menimbulkan resiko untuk terjadinya kolap paru-parunya atau mungkin radang paru-parunya itu menjadi meningkat. Dan juga pada saat infeksi itu oksigen itu menjadi lebih rendah karena memang difokuskan untuk melawan infeksinya atau melawan virusnya, sehingga untuk penyembuhan lukanya itu juga lebih lambat dan komplikasi pasca operasi yang itu lebih sering terjadi. Jadi begini Bapak Ibu, bahwa batuk pilek kenapa kok tidak boleh dioperasi? Ini bukan masalah menunda saja, bukan karena dokternya menyepelekan keluhan pasien, bukan, tetapi karena ini adalah keputusan keselamatan. Kecuali memang kondisi anak itu memang emergensi, gawat darurat yang mengancam jiwa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.